Ainda Tin Speransa ta presentá E Ora di Orashon, ku temanan interesante pa bo kresementu spiritual kada dia. Dios lo papia ku bo atraves di bo ruman Sandra i Steven Cristina. Dios tin kosnan grandi pa tardi, meinti i merdia. Ta e ora di orashon ku temanan ku lo oumentá bo fe i bo speransa. Pasobra nos mundu mester di Dios. Sin fe ta imposibel pa agrad'é. Dios ta amor, i ta p'esei esun ku vense lo sinta huntu ku Kristu. Tur djaluna i djarason, ainda tin speransa ta presentá e ora di orashon. Ok, bon bini un bia mas na e programa tan stima akinanan, E Ora di Orashon. Awe nos tin huntu ku nos un bia mas Sandra Cristina i tambe ku bo sirbidó Steven Cristina i huntu nos lo bai den un tema sumamente interesante awe kual ta e famia i orashon òf e famia di orashon. Pero promé ku nos sigui bai mas leu mi ta kere ta bon pa nos por para un ratu ketu pidi e presensia di Dios i tambe pidi pa kada un ku ta wak nos den e ora di merdia aki. Ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, Señor bo nomber sea santifiká awor i pa tur eternidat. Danki nos ta yama bo, Señor, un biaha mas pa soba duna nos un dia mas di bida den kual, Señor, nos por dediká na bo i hasi bo boluntat. Awor aki, Señor, ku nos ta bai drenta den Bo Palabra, nos ke roga Bo pa Bo Spiritu Santu bin bin biba meimei di nos, Señor, p'e ta den nos kurason asina ke por guia nos den Bo Palabra i nos por komprondé Bo Palabra i praktik'é tambe, Señor. Bendishoná kada un di e personanan ku ta skuchando nos tambe i laga tambe, Señor, ku nan kurason por ta habrí pa risibí loke Bo tin di bisa nan. Awe tardi, Señor. Keda ku kada un di nos nos ta pidi gradisí, hurto hunto ku pordon di nos faltanan, den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Amen. Danki Sam p'e parti di orashon. Awe nos tin e tema aki, kual ta un tema sumamente importante. E mesun programa e ora di orashon, pero e biaha nos ta wak e famia kon e ta un ròl tambe, e unidat di famia pa loke ta trata orashon. Di bèrdat e famia ta kon nos bisa ku e ora ku tin desunion, ora ku tin pleitu, ora tin tur eseinan, rabiamentu, keda rabiá, anto Tur eseinan hopi bes tambe por stroba nos orashonnan di wòrdu skuchá. Mi sa ki bo ta pensa di esei. E Dios a pone e famia no pa nan ta uní. Anto ora nos ta hasi orashon huntu, nos ta studia huntu, nos ta keda huntu. Anto esei tambe ta pone ku e Spiritu Santu ta bin biba meimei di nos, e ta bin biba den nos kas. Pasobra kaminda tin pleitamentu ku rabiamentu, Dios no t'ei. Korekto. Amen. Nos mester ta den orashon huntu i purba na ta bon ku otro. Esei ta e deseo di Dios pa nos por ta den komunion un ku otro i ku Dios. Amen. Amen. Ora nos wak eigenlijk, nos ta kòrda tambe den e Eden kon Dios a traha hende tambe. Mi ta kere ta bon pa nos tira un bista tambe kon Dios a forma e promé pareha, el a traha e promé famia, kon Dios a traha nan, kua ta e palabranan ku el a menshoná na e momento ku el a traha, el a traha nan. Promé ku nos bai asina leu eigenlijk, Nos ta kòrda kiko Hesus a bisa ora nan a puntr'é el e mustra nos e Tata. Anto kiko Hesus a kontestá? Den e kaso aki el a bisa, Si bo a mira mi, bo a mira e Tata. Pasobra ami ku e Tata ta kuantu? Ta unu. Dus e ku e Tata un tin unidat eigenlijk perfekto entre e i e Tata. No tin un kos ku por ta bo ta bisa oke Hesus ta bisa ai no mi ta di akuerdo ku Tata riba esaki òf e Tata bisa ai no Hesus a hasi un kos mi no a gusta ke el a hasi pero nan tabata huntu semper. Anto Hesus a bin pa hasi boluntat di e Tata, ke men eigenlijk semper bai nan tabata den union perfekto. I es mas e ta bisa e Spiritu Santu tambe, e di tur loke e tende e ta papia, ke men ni e Spiritu Santu tampoko no ta obra riba su mes. Nan ta den un unidat perfekto. Amen. Ey, laga nos wak kon Dios e ora ei a krea hende. Den ki forma Dios a krea hende? Génesis un 26 ta bisa, E ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen konforme nos semehansa, i laga nan goberná riba e piskánan di laman i riba e paranan di shelu i riba e bestianan di kria, riba henter e tera i riba tur bestia ku ta lastra riba tera. I Dios a krea hende segun su mes imágen, segun e imágen di Dios el a krea hende, hòmber i muhé el a krea nan. Ok. Dus e ora kon el a krea nan? Si Dios tabata kon nan tabata uní, anto e ora kon el a krea hende anto? Kua ta e palabra kinan ku ta mustra nos ku Dios a krea hende e mesun kos? Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa. Anto e ta bisa tambe, I Dios a krea hende segun su mes imágen, segun e imágen di Dios el a krea hende, hòmber i muhé el a krea nan. E mehor nos wak akinan nos ta mira ku Dios a baha. Anto el a bisa, Laga nos trae riba manera nos ta, i mena nos imágen i nos semehansa. Anto, si nos manera ba bisa awor ei, ku Dios ta, Dios e Tata, Dios e Yu i Spiritu Santu, semper nan ta den union. Anto tur loke nan ta hasi, nan ta papi'el huntu, anto nan tur kos ku nan ta hasi tambe nan ta hasi'el huntu. Ke men di den un unidat. Anto esei ke men di ku nos tambe, ora ku nos tambe ta bai hasi algu, sea pa Dios òf pa nos mes, komo pareha, nos tin ku hasiel huntu, nos tin ku komuniké na otro, nos tin ku trese den orashon, den union. Pasobra Dios a traha nos asina i Dios ke, su deseo ta pa nos tambe traha asina, den unidat. Ja, maar eigenlijk yo revisa laga nos trae den imagen ta nifica cu e hende lo refleha e mesun cos cu Dios ta. Amen. Dus si bo mira, manera Jesus a bisa, si bo mira mi, bo a mira e Tata. Ta nifica cu ora un hende mira e famia, e tin cu mira Dios. Amen. E tin cu mira e mesun unidad a traves di Scritura ey entre Tata cu e Yu, ah, pa medio di fe ta mir'é, pasobra bo no ta mira Dios, pero bo ta mira sí tur lokual ku ta pará skibí ku ta mustra kon huntu nan a traha, kon semper nan ta di akuerdo. Anto e hende e ora ora e wak e famia tin ku mira e mesun kos den e famia, e unidat. Ok, hopi bon, e imágen e semehansa. Anto aki nan un ratu Génesis ta bin, e ta bisa algu importante. Kiko Dios a yama nan al final? Génesis dos 21 ta bisa, Asina Señor Dios a hasi e hòmber pega un soño profundo, i el a drumi. E ora ei el a tuma un di su repchinan i a sera e karni na e lugá ei. I Señor Dios a traha un muhé ku e repchi ku el a tuma for di e hòmber i a hib'é pa e hòmber. I e hòmber a bisa, Esaki, esaki ta awor wesu di mi wesunan i karni di mi karni. E lo wòrdu yamá muhé, pasobra el a wòrdu tumá for di for di hòmber. P'esei un hòmber lo bandoná su tata i su mama i lo uni i lo uni ku su esposa, i nan lo bira un karni. Ok. Dus den otro palabra, na momento ku e hòmber, laat nos bisa ku e famia a forma, ta un famia. Na manera dus ya eigenlijk no, pasobra e ta bisa bo lo e bandoná, anto ora nos para ketu riba e parti ei, Aki mi por comprende ora si e ta bisa e homber lo bandona su mama cu su tata. Dus ora mi wak esey por ta asando mi ta pensa cu mi ta bisa e hecho di bandona. E mama ku su tata ta pa nada otro no kibra e famia. Òf nan bisa e pareha, despues nan lo traha yu, nan ta bira un famia, nan ta nan ta multipliká. Pero si tin dos kabes den un kas, e no ta bai tòg? No. Entonces esun ta kere ku e por drenta den esun su bida i bisa kos, òf vise versa, anto mi ta kere nan ta bai tin problema. Sí. Ta p'esei mi ta kere Dios a bisa e rei, Bandoná e hòmber lo bandoná, pasobra komo ku e hòmber ta kabes, e hòmber ta bandoná, i den e kaso ei e ta forma un famia, nan ta un akinan, esun tambe djaya di un otro famia bandoná, dus bo tin un famia, un famia, un famia, anto i nan bo ta mira eigentlik den e famia mester tin e ora ei e mesun union ku tin den e Tata ku e Yu ku e Spiritu Santu. Mi ta mira kinanan ku e ta bisa, E lo bandoná, anto e ora ei nos lo bira manera e Tata, e Yu i e Spiritu Santu. Bo kasá, abo ku bo kasá, anto Dios. Ke men di e di tres persona ku mester bin den boso relashon ta Dios. Ta e e so por bin pa e por guia bosnan den boso matrimonio, no un otro persona. Pasobra un otro persona por wòrdu usá dor di e enemigu, pero Dios den boso matrimonio por hasi obranan bon, kosnan bunita. Te men di mi ta bisa e ta e ta manera e deidat. E matrimonio ta manera e deidat ku ta Dios tin ku bin reina den den e hogar. Ya. Ta p'esei e hende mester bandoná. No bandoná den sentido ku no ta papia ku e mayor no, pero bandoná den sentido di ku awor bo ta sera, bo ta bira unu. Exacto. Comprende? Anto, asina ei no ta, no tin niun hende pa drenta, manera bo bisa bo ei, mei mei kibrele, sino ta Dios mester ta mei mei di e hogar, e mester ta sentro di e hogar. Nos ta wak un ratu Hesus eigenlijk ta bolbe bisa e mesun kos den Mateo diesnuebe, kuater te ku seis, e ta bisa kon e pareha òf famia mester ta dilanti di Dios. I nos ta atendiendo ku e parti di orashon, pero nos ta bai yega na dje. Bisa kiko e pareha òf famia mester ta dilanti di Dios? Mateo diesnuebe, kuater ta bisa, I el a kontestá i a bisa, Boso no a lesa ku esun ku a krea hende for di prinsipio a traha nan hòmber i muhé? I a bisa, Pa e motibu aki un hòmber lo bandoná su tata i mama i lo uni ku su esposa, i nan dos lo bira un karni. Asina, anto, nan no ta dos mas, sino un karni. P'esei, loke Dios a uni, no laga ningun hende separá. Oké, dus eigenlijk mester, akinan Dios ta bisa, nan ta unu. Ok, great, esei nos a lesele. Pero e ta bisa algu importante, loke Dios a uni, no laga ningun hende separá. Ke men Dios no debe separ'é. E ta papia di hende, ke men e hende no mag separá lokual ku a wòrdu uní. Ok, awor den e parti aki, tokando den aspekto di orashon ku nos ta nos ta bezig kuné, nos ta mira e ora ei ku si Dios a bisa no laga niun hende separá, ta nifiká e ora ei ku tin hende ku lo ke separá. E ora ei e unidat ei, mi por bisa bo ei ta e mesun unidat ku tin di e Tata, Yu, e Deidat. Den mesun unidat tambe boso tin imagen di semehansa den e pareha akinanan. Dios akinan Dios ta bisa no separá, no laga niun hende separá bo. Si hende no mag separ'é, ami tampoko lo por separ'é. No. Si Dios a bisa no laga, Dios a unié, Dios, ta Dios a unié ke men nos no mester bai separ'é pa niun motibu, pa niun excuse. Nos no mester kibra e relashon ei. Ok. Sí, pa niun motibu. Nos eigenlijk mester keda mantené e unidat ei. Nos ta bai mira dikon nos tin ku mantené e unidat aki. Pasobra e tópiko awe e e ta drenta den pasobra e ta orashon, famia i orashon. E nos nos no ta bai den hopi detayes di famia, di e parti relashon. Pero nos ta bai mas toke e aspekto ku ta bai den e parti di orashon, pasobra nos ta bai mira ku si tin desunion, Si tin kibramentu di e unidat aki, e por afektá e ora ei nos bida di orashon. Anto einan nos ta focus awe meinta riba e parti di orashon. Ke men di Dios a bisa, No laga niun hende separ'é. I no solamente nos bida di orashon, pero nos por hasi orashon, anto nos orashonnan no ta wòrdu kontestá pasobra si nos no ta bon ku nos pareha, no, e, e ta bisa nos, no, bo, si bo tin algu kontra di bo pareha, òf bo pareha tin algu kontra bo, òf bo ruman anto manera Beibel ta bisa, bo tin ku bai drecha kuné. Ke men di bo mester ta den komunion, anto pa e ora ei Dios por ban bisa skucha bo orashon, manera e nos Tata ta bisa, pordoná nos debenan meskos ku nos ta pordoná nos debedónan, panto pa e ora ei nos orashonnan por wòrdu skuchá. Korekto. Importante. Anto wak e ta bisa aki nan, den Mateo diesocho, diesnuebe, e ta bisa, Atrobe mi ta bisa boso, ku si riba tera dos di boso bai di akuerdo tokante di kualkier kos ku pidi, ku nan pidi, esaki lo wòrdu hasí pa nan, pa nan dor di mi Tata ku ta den shelu. Dus akinan Hesus ta bis'el ku ora e dosnan bai di akuerdo, bon, por ta dos hende gewoon tambe, dos amigu, dos, dos bisiña, dos loke sea, pero akinan den aspekto di famia tambe e ta kuminsá ku e hòmber ku e muhé, ku ta dos, ku a bira unu, pero nan ta dos hende sí. Sí, nan ta dos persona pero un pareha. Ok. Dus nan ta un den e sentido ku nan mester ta di akuerdo ku ku otro. Sí. Bo ta kòrda e versíkulo? E versíkulo kaminda ta bisa kon dos por kana huntu si nan no ta di akuerdo ku otro. Dus bo no por kana huntu. E bisa lus ku skuridat no por uni. Inhustisia ku hustisia no por uni. Dos Korintio seis dies seis seis kuater si. Dus si nan bo ta mira ku e e dos hendenan mester ta di mesun pensamentu pa nan por kana huntu. Dus akinan Dios ta hasi e promesa, i e promesa ta ku Dios ta skucha orashon di e pareha. Dus e di si bo bai di akuerdo, finalmente kualkier kos ku bo pidi, Dios ta duna esei di akuerdo su boluntat. Amen. Kaya nos ta mira e famia. Anto awor tin un parti hopi importante pa nos bay wak tambe, paso kiko Bijbel a bisa nos? Loke Dios a uni, no laga niun hende separa. Awor tin be, mi ta mi ta comprende cu niun hende lo ke haci otro daño riba nan mes, pero nos tin un enemigo. Anto enemigo por usa hende. E por usa situashon, e por usa sirkunstansia pa trese desunion. Tantu ora trese desunion ta bin separashon. Mira, e yori e unidat ta kibra. Des awor nos ta bai wak algu importante. Bo bisa kiko e enemigu kier hasi ku e famia? Génesis tres un ta bisa, Awor e kolebra tabata mas astuto ku tur otro bestia di sabana ku Señor Dios a traha. I el a bisa e muhé, Di bèrdat Dios a bisa, Bo no mag kome di ningun palu di e hòfi? I e muhé a bisa e kolebra, Di fruta di e palunan di e hòfi nos por kome, ma di fruta di e palu ku ta keda meimei di e hòfi, Dios a bisa, Boso no mester kome di dje, ni mishi kuné, pa boso no muri. I e kolebra a bisa e muhé, Siguramente boso lo no muri, pasobra Dios sa ku e dia ku boso kome di dje, boso wowo lo lo habri i boso lo ta manera Dios, konosiendo bon i malu. Ora ku e muhé a mira ku e palu tabata bon pa kuminda i ku e tabata un delisia pa bista i ku e palu tabata deseabel pa hasi hende bira sabí, el a kohe di su fruta i a kome, i el a duna su esposo tambe ku tabata huntu kuné i el a kome. Ok, nan mira ese otro pida. E ta bisa e rei. No, de kere nos, nos tin e pida aki. Nos nos mirele, um, lo cual ku nos a lesa hoy. Nos ta bai den tur e sobrá partinan dje versíkulo. Pero nos a mira algu ku a sosodé akinan. No mira? Algu hopi importante ku nos por komprendé. So Dios a bisa no laga niun hende separá loke Dios a uni. Awor ken ke trese separashon òf ken ta e promé ku a buska pa trese separashon? Pasobra enemigu sa ku si e trese separashon, òf mihó bisa desunion, ta bin separashon, i separashon ta stroba e orashon di wòrdu kontestá. I kon esei a tuma lugá? Komo ta kere e henter e aspekto ei a tuma lugá? Bisa pa diabel por a kibra e laso di unidat entre hende i Dios, el a kuminsá e kaminda ku e sa ku ta mas débil. Kon? El a warda ora ku e muher tabata su so, debí ku e sa ku e muher ta mas débil i e por gañ'é fásil ku palabra bunita. Despues el a bini pa Adam paso e sa ku Adam su debilidat ta e muher. Pues awor ku e muher por wòrdu kontrolá p'e, e por usa awor pa buta e hòmber peka kontra Dios. I hañando nan dos awo den piká, e por separá nan for di Dios. Importante. Dus eigenlijk e enemigo tambe ta hasi awe. Verdad? E ta usa unu of e ta usa un, pasobra aki nan nos ta mira ku no ta Eva ni Adam. No. Sino ta enemigo. Dus a bin un algu djafó pa bin drenta den e unidat. Pasobra eigenlijk Adam ku Eva ta uní. Nan no ta separá. Keme eigenlijk nan dos ku nan dos ta ta huntu nan ta keda kana. Nan nan no ta bai nan bisa bon por derotá nan. Pero yori e ta buska semper un un forma pa e penetrá tòg. Den e kaso aki el a usa e kolebra. Anto el a pone e kolebra papia, pasobra e kolebra no tabata papia den e tempu. Dus nunka e no tabata papia. Anto mi ta kere Eva a keda maraviyá dor di esei, el a keda skucha na loke e kolebra ta bisa. Pero awendia tambe nos mester wak pasobra tin enemigu ta usa e hende mes, no? Anto kiko nos tin ku hasi den momentu ei ora ku enemigu ta usando hende? Nos por skucha nan, pero ora ku e hende bai nos tin ku hasi orashon pa e hende ei i pa nos mes. Anto si e ta papiando kos di nos kasá òf algu, hasi orashon pa nos kasá. No bai pleita ku nos kasá, no bai diskutí ku nos kasá, pero bai na rudia pa no pa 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 e kos ku a a tre e persona a trese. Hib'é dilanti Dios. E ta importante. So aki nan a mira Adam no a bai pleita ku Eva. El a papia kuné sí, pero finalmente e enemigu ta hopi astuto. Un de berdad e ta hopi astuto pasobra el a bai na e parti mas debil, anto el a wak ku ey aki nana mi por drenta, si e permiti mi por drenta. Ta una bes mi drenta, via dje mi ta tumba e otro i via dje otro mi ta separa tur dos for di Dios. Ke mei mi ta hasi nan inkomunikabel ku Dios. Ke nan ta resa, manera ta bisa hopi bia, pero Dios no ta skucha e orashon. Anto tin bia nos ta kere esando ku e koki ta wega. Berdad? Nos ta kere ku nos por hasi loke sea ku nos ke i tòg Dios ta skucha nos orashon. Nos a studia di Jòb, Abraham, Daniel ku tur eseinan, pero un kos ku nan tabatin en komun tabata ku Dios a mira ku tur tabata hustu. I Dios a skucha nan orashon. Keme awe ta importante pa nos no solamente imitá gewoon orashon ku nan tabata hasi, pero tambe e lifestyle ku nan tabata tin. E ta un kombinashon, no? Pasobra si mi si mi ta biba kon ku ta, anto mi ta bisa, ey, mi tin fe, mi ta resa, pero mi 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 tin un baisait djaya banda, òf e muhé tin un baisait djaya banda, dus eigentlik e famia ta pa loko. No tin union, anto e ora ei. Bo no ta un testimonio, no? Ok. Anto bo no ta un testimonio i um, e palabra bai. Dale nos. Pero no. Um, sigui numa. Sí. Ora e bini bo mente bo ta bisa ke men di eigenlijk e e e Dios no ta trapa loko. E berdad si e hende por, laga nos bisa manera si bo ta den un famia un so. a disidí di kana règt dilanti di Dios, Dios ta skuch'é. Pa via di dje, Dios ta yuda e otro. Sí, nos mester, nos mester biba un bida konsagrá na Dios. Esei tabata Jòb ku ku Abraham. Nan tabata konsagrá na Dios, anto p'esei nan tabata konsagrá apartá na Dios. Ta p'esei mes nan Dios por a skucha nan orashon. Korekto. Tin un versíkulo aki nan ta bon pa nos para ketu riba dje. Loke enemigu sa ta p'esei mes e kier a separá Adam i Eva for di Dios. E ta kuminsá un kaminda. Anto e ta bisa, Nos sa, Juan nuebe 31, Nos sa ku Dios no ta skucha pekadó, ma si un hende teme Dios i hasi su boluntat, e ta skuch'é. Oké, ke otro ta bisa? Isaías 59, 2 ta bisa, Ma boso inikidatnan a kousa separashon entre boso i boso Dios, i boso pikánan a hasi ku su kara a keda skondí pa boso, asina ku e no ta tende. Proverbionan 28, 9 ta bisa, Esun ku hasi su mes surdu pa no skucha, pa no skucha lei, asta su orashon ta un abominashon. Ok. Dus aki nos ta mira ku en bèrdat tin orashonnan ku hende ta hasi, nan por bisa ku nan ta hasi ku fe, nan ta bisa nan ta resa tres bia pa dia manera e temanan anterior, nan ta bisa no mi tambe ta resa hopi, pero awe tin orashonnan ku Dios ta bisa no esei mi no ta skuch'é. Nan mir'é? Mi no ta skucha ora hende hasi su mes surdu pa tende lei di Dios. Mi no ta skucha ora ku tin inikidat. Mi no ta skucha ora tin piká. Mi no ta skucha ora ku e hende ta hasi manera e kier. Anto finalmente ora tin desunion. Nos ta kòrda e disipel, e disipelnan den e aposento alto ku nan tabata resa. Beibel ta bisa nos algu hopi importante nan. Nan tabata konfesá nan pikánan un na otro. Ok. Pa asina e Spiritu Santu por a baha. Pasobra si nan tin piká, Spiritu Santu no por bin baha riba nan. Korekto. E por bin mora kaminda tin kos shushi, no? Dus, dus Juist. den e tèmpel anto. Juist. Anto, fia mi Beibel un ratu, mi wak djis den Hechos kapítulo 2. Pasobra einan bo ta mira ku tin un palabra tambe awor ke ta pasa den mi mente. Tin un palabra ku ta wòrdu usá einanan ku a buta ku Dios a skucha nan orashon. Den Hechos kapítulo unu, sí, den Hechosnan unu, laga mi wak ku mi ta haña akinan segun e ta bisa, òf mi por kue Hechos kapítulo 2, por ta mas fásil. 46. Hechos 2, 46, e ta bisa tur dia nan tabata konstantemente den un akuerdo den e tèmpel i nan tabata bai di kas pa kas i tabata kibra pan i kome huntu ku alegria i sinseridat. Dus nan tabata kon? Den un akuerdo. Pero ta hopi hende, huntu un hende. Pero apesar nan tabata den un, ate versíkulo, ma pas'é pa riba e si mir'é ta un djes kuater e ta. E ta bisa esakinan ora nan tabata resa. Esakinan tur di un akuerdo a keda perseverá den orashon huntu ku e muhénan i Maria, mama di Hesus, huntu ku su rumannan hòmber. Ku nan tabata di un akuerdo. Dus importante, ora ku bin desakuerdo, e nan tabata bira no tin un akuerdo mas. Anto, E spiritu santu un por ta ei. Korekto. Dus eigenlijk enemigu sa pa e por a kibra e famia, e por a stroba e orashon di famia, e tin ku trese desunion. Pasobra ora bon, Adam ku Eva tur dos sa bon bon ku nan no por kome dje palu. Pero ora Eva bin ku e fruta, anto Adam ku sa ku ey mi por kome, kiko tin eri? Desunion, desakuerdo, pasobra ami ta kome, pero abo si a kome. A mira, desunion. Anto e ora ei finalmente amor pa Eva Adam di no a mi dale numa, nos tur dos ta muri. Hasta den esei nan tabata uní. Tòg ta tin unidat. E ta un kos malu ku nan a hasi, pero tòg nan tabata uní einan. Sí, nos ta bisa huntu nos ta bai muri numa. Anto, pero e nan tabata mira ta un desishon ku boluntariamente Adam a tuma pasobra ya. E sa ku e karni di su karni ei ta bai bin un separashon. Pasobra Dios a bisa, Morto ta bin awor, ami ta keda bibu i muhé ta muri. Sí. E ta bisa, No, mi ta muri E huntu keda kuné. perde su kasa. E ta muri, mi ta muri huntu kuné. A numa, anto e rei, nan dos awor a separá fo'i nan Kreador. Ma mira, dus ora ku ku no tin un akuerdo, ora ku e kosnan ei bin, separashon, desunion ta bin separashon, i ora tin e kos ei, Finalmente, Bijbel bisa ku nan a skonde pa Dios. Ke si nan a skonde pa Dios, bo ta kere nan a resa? No. Nan a buska bo di skonde. Ke men wak orashon ta un forma di e komunion ku Dios, komuniká ku Dios, bo ke bira un ku Dios, orashon. Pero fora bo ta skonde, bo ta kere bo ta hasi orashon? No, bo ta hasi orashon pasobra bo sa ku bo hasi malu, anto bo ta sinti, bo mes ta sinti ku bo orashon no ta bai wòrdu skuchá. Korekto. Ke enemigu a kòrta e liña di komunikashon entre hende i Dios. Ta manera e versíkulos di Isaías ta bisa, Ma boso inikidatnan a kousa separashon entre boso i boso Dios, i boso pikánan a hasi ku su kara a keda skondí pa boso, asina ku e no ta tende. Juist. I anke ta bisa, Un ta surdu e ta den versíkulo unu, Dios no ta surdu, nos a trata esei tambe den e temanan anterior, Dios no ta surdu ku e no ta skucha, nin ku su man ta kòrtiku ku e no por salba, pero ta nos pikánan ta trese un ku ta kousa un separashon entre Dios i hende. Importante! Awor, tin mas aspekto ku nos por dil kuné promé ku nos yega final. Nos ta mira kinan Pablo ta duna un atvertensia. E bisa Efesionan kuater 26 ta bisa, Rabia, ma no hasi piká. No laga solo baha riba boso rabia i no duna diabel oportunidat. Ok. Awor rabia, anto akinanan, akinanan el a papia en general, pero tambe ta toka p'e parti famia. Di bèrdat, pasobra mayoria bia tambe e, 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 laga mi bisa den un pareha, no? Aki nan mira nan masha leuk mes riba pantaya banda di otro brasá, pero podisé nan tabata bon rabiá ku otro promé ku e momento einanan. Anto, wak, hende por rabia. Di bèrdat, tin be bo, bo, e muher por hasi algu, e hòmber rabia, òf visa versa, òf e yunan hasi algu, e tata rabia òf e mama rabia. Dus eigenlijk rabia, hende por rabia, pero, pasobra wak, si bo hasi un kos malu, mi ke mei mucha, e mucha disidí di sende stof, bo ta rabia pasobra e por kima kas, mi ke mente un mucha ta, e, e, e por, e, bo sa kon e kas por bula ku e gas keda bri, ke men kono ku bo ta rabia, pero ta bisa bo rabia i no hasi Piká. piká, pero ta bisa algu mas, ke ta bisa? No laga bos, no laga solo ba riba boso rabia i no duna diabel oportunidat. Ok. Ke men eigen si solo ba, anto nos ta rabia ke tu bai. Ken ta haña oportunidat di drenta? E enemigu no. E enemigu, bo a mir'é? Ke men di e solo no por ba, di mi a bisa, nochi no mag sera, anto nos ta pleitá ku otro. Nos ta rabiá ku otro ke tu bai. Ke men rabia, bo por rabia sí, pero no peka. Peka ta nifiká yori ku mi ta drecha. Ku mi ta drecha, bo ta bai hasi kosnan pió. So ora bo, ora bo, bo laga e, e rabiamentu ei keda pasa dianan, dianan, e ora bo ta laga e enemigu bin poderá di bo. E ta bin pone pensamentunan malu den bo mente ku ta bai hiba bo na hasi piká. Ta p'esei mes Dios ta bisa bo pa no laga e solo baha riba boso rabia, paso promé ku dianan pasa, promé ku bo keda pensa riba e kos ei, keda laga enemigu bin hasi uso di bo mente, bo tin ku drecha. Pa e ora ei ba kibra e e barera, ba ba pone un barera anto pa e enemigu no haña chèns ku bo. Juist. E ta gusta. Sí. E ta gusta ora ku, por ehèmpel, lanos bisa e e Lanos pone asin, den e kaso di famia, lanos kohe un pareha sin yu, den e kaso ki un rato ki nana, òf ya, ku yu tambe ta menko, lanos pone ku ya, e tata a hasi un kos straño, òf lanos bisa e muhé a hasi algu straño, e tata bisa, Ambo, muhé aki ta kansa hende, ambo. Anto e ta bai afó, e ta keda pensa, rap un otro bisa, ey, dushi, kiko, el a skucha un palabra bunita ei afó, ku a paden e no a skucha. Awor ta bisa, No, mi ke sa pafó. Ta mihó ku paden, pasobra esun ei afó sí ta bisa mi kon leuk. Ku esun pa Deon ta bisa mi. Anto e ora ei, siendo ku si nan a sinta huntu, anto e ora nan a regla e ko. Palabra dushi kuminsá kai bèk den kas. Pero hopi bes ta mas fásil tin be e hende ta haña anto di bai un otro kaminda i keda sin drecha loke tin dañá. Anto Dios ke mi ta kere pa nos drecha pasobra ora ku nos bai fonan, diabel ta haña oportunidat ku nos. Asina mes. Ta bèrdat? Akinan tin un parti tambe importante, vise versa, e hòmber i e muhé, famia. Kiko Pablo ta atvertí tambe e famia? Efesionan sinku bintidos en adelante ta bisa, Esposanan, sea sumiso na boso mes esposo, manera na Señor. Pasobra e esposo ta kabes di e esposa, meskos ku Kristu tambe ta kabes di e iglesia, e mes siendo Salbador di e kurpa. Ma meskos ku e iglesia ta sumiso na Kristu, asina tambe e esposanan mester ta sumiso na nan esposo den tur kos. Esposonan, stima boso esposa, meskos ku Kristu tambe a stima e iglesia i a entregá su mes p'e, pa e santifik'é despues di a purifik'é pa medio di e labamentu di awa ku e palabra, pa e pa e presentá na su mes e iglesia den tur su gloria, sin mancha, ni ploi, ni nada paresido, ma pa e por ta santu i sin kulpa. Asina esposonan tambe mester stima nan esposa manera nan mes kurpa. Esun ku ta stima su esposa ta stima su mes. Pasobra nunka niun hende no a odia su mes karni, ma ta aliment'é i ta kuid'é, meskos ku Kristu tambe ta hasi ku e iglesia. Pasobra nos ta miembronan di su kurpa, di su karni i di su wesunan. I p'esei un hòmber lo bandoná su tata i su mama i lo uni ku su esposa, i nan lo bira un karni. Ok, dus akinan nos tin Génesis, nos tin Mateo, nos tin Efesionan, ku Pablo tambe a komentá i a bisa mesun kos. El a papia di unidat, pero el a papia tambe di e amor ku mester reina pa mantené e unidat ei tambe. Pasobra Hesus tambe bisa, Si boso warda e mandamentunan, boso ta keda den mi amor, mesun kos ku ami tambe ta den e amor òf ta keda den e amor di e Tata. Keme e amor tambe mester t'ei pa kultivá e ora ei e unidat. So bo no tin unidat seku, sin efekto, afekto. De bèrdat e mester tin amor ku ta trese e sabor, ku ta trese e sous, e ta mantené e ora ei unidat. P'esei Pablo. I e rèspèt tambe, no? E rèspèt tambe mester ta, mester keda, e ta un parti hopi importante. Pasobra ora no tin rèspèt anto e ora ei ta bin. Ta bin desakuerdo tambe. Pues mester tin respet un pa otro. Korekto. Sumiso. E ta bisa bo e muher ta sumiso na e esposo. Entonces e ta bisa e esposo stima bo su esposa. Keme al finalmente e ta sera tur buraku kaminda por bini un desakuerdo i un yon. Pasobra ora ku e muher ta sumiso e kos ta bai bon. Ora ku e hòmber ta stima e muher. E kos ta bai bon. Enton si bo tin yu, e yu tambe ta mira, oh, mi wak kon mama ta trata papa. Oh, mi wak kon papa ta stima mama. Anto ora e mira e e koi e ta bisa, oh, ta asina mester ta. Anto e ta lanta ki amor tambe. So e ta mira e mama ta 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 kuida p'e p'e tata. Enton si e ta yu muhé ta, e ta kopia, e ta bisa, oh, ta asina mi tin trata un hende hòmber. Ta bèrdat? Anto e hòmber tambe ta bisa, Wak kon mi tata ta hasi tur kos pa mi mama. Anto e tambe ta lanta ku e koi mirando esei dia ke haña un muhé ke tambe kasa bira un djaya banda, e tambe ta kohe mesun ehèmpel di unidat ei i ta dushi. Pasobra mi imaginá mi un un kas kaminda e tata ku e mama ku e yunan tin amor, ta huntu nan ta resa. No kere un famia rabiá por resa huntu. Tune tune pasa di estudio huntu. Esun ta rabiá ta bay sinta, esun ta wak televishon, esun ta kiko, tur hende ta plamá, pero Dios ke pa nos ta uní. Hopi bon. Awo, tin algu tambe. Sando ku ta stroba. E ta stroba, si e ta bisa no stima e ora ta pa un rason Pablo a bisa pa no stima. Of e homber, mi ta kere vise versa tambe esei. Si mi no tene esaki na kuenta, kiko ta sosodé? Promé Pedro tres en adelante ta bisa, shete, sorry, tres shete ta bisa, Meskos boso esposanan biba ku boso esposanan, sorry, meskos boso esposonan biba ku boso esposanan ku komprenshon, manera ku un vaso mas delikado, komo ku e ta tende muhé, komo ku e ta hende muhé i dun'é honor komo koheredero di e grasia di bida, pa boso orashonnan no wòrdu strobá. Finalmente, boso tur sea di akuerdo ku otro, teniendo kompashon ku otro, stimando manera ruman i sea miserikordioso i humilde den spiritu. Oh, palabra grandi nos a. Amen, sí. Palabra grandi aki nan nos ta lesa. I nos ta mira e liña, no, di Skritura ku loke Dios a bisa fei Génesis ta ku un motibu el a bis'é. De bèrdat, el a bis'é, anto aki nan Pedro, bo mira tur al final ta di akuerdo tambe ku e asuntu. Sí. Unda ya Pedro bisa, Ai nan, mi koe mester stima e muhé mi am, ta te kon ku tam. No, Pedro tambe ta mira, meskos ku Pablo tambe ta mira, pasobra ta Dios a bis'é. De koke ta hende ta bisa no stim'é o no, no stim'é. Akinan Pedro bisa, anto esaki ta importansia di kon nos ta kue tur e versíkulonan aki, e ta bisa pa kiko? Pa boso. Boso orashonnan no wòrdu strobá. Ke menti hendenan ta resa awe, pero nan orashonnan ta wòrdu strobá. Di bèrdat, orashonnan ta wòrdu skuchá. Importante. Di bèrdat? Ok, laga nos wak un aspekto mas. Awor aki nos ta papia di hòmber di e muhé, kiko awor? Si mi no tene esaki na kuenta, kiko ta sosodé? Efesionan seis kuater ta bisa, I boso tatanan no proboká boso yunan na rabia, ma lanta nan den e disiplina i e instrukshon di Señor. Kolosensianan tres bintiun ta bisa, Tatanan, no proboká boso yunan pa nan no pèrdè ánimo. Ok, importante. Awe kon kon asina nos por proboká nos yunan? Boso e ta bisa no provoká boso yunan na rabia. Ma eigenlijk un hende bisa ya pero e unidat entre homber i muhé ta lubidá e yunan. Pero e yunan fuera tin yu tambe, Dios ta bisa tene kuenta ku nan. Di bèrdat riba e pantaya wak nos ta mira riba e pantaya na bo man rèks ki nos ta mira e mama ku e tata ta pleita ei atrás. Enton e yu ta sera orea. E yu ta sera orea pasobra palabranan maos ta kai. Di bèrdat e mama wak e tata ku su man den laria. E mama ku su man ah ku su huñanan kla pa huña e tata. Ma al final ta manera koko di un pelea tin, anto e mucha ta sintié. Anto bera e mucha, mi ta kere e mucha ta den su su komo bisa den su tempu ke ta siña, tempu ke ta eksperensiá, e ta graba kos den su mente. Anto ora e mira ke pleitamentu, zundramentu. Separashon, anto e e e tin ora e por platse bon den su mente, anto e ora ei e ta nase e ta krese ku un komo se bisa ku ei un no e ta nase ku un desekilibrio no desekilibrio un desbalanse pa loke ta trata famia anto e ora ei e tambe mañana Dios ke ora e kasa. E tambe ta saka uña men ku mama ta saka. O si tin un hende homber tambe ta hisa man, boso ta sela mira no. No ta bèrdat? Dus di. Ta importante pa nos por ta den orashon ku famia anto den kulto familiar paso asina nos ta hiba e muchanan dilanti Dios i nos ta siña nan e importansia di orashon di studio di e palabra. Paso p'esei hopi bia e muchanan ta bai for iglesia pasobra nos ta bisa dikon nan ta nan a nan a nan a nanse den iglesia nan a lanta den iglesia pero tòg nan ta bai. Pero si e muchanan ta mira e tipo di kosnan aki nan no ta mira ku tin un komunion den kas bo ta kere ku nan ta bai. Nan ta bai keda den iglesia, nan tin bisa, "No yu, ami no ta bai, mi no ta bai sigui den iglesia pasobra e ta mes ta yama su su tata ku su mama hipókrita, pasobra nan ta na misa nan ta un manera, anto ora nan yega kas nan ta otro manera." P'esei nos testimonionan mester ta mesun kos tur kaminda, dus tantu na iglesia komo na kas. Ke men p'esei ta importante i ta loke e enemigu e enemigu ke no des de kibra e famia, kibra e tata, kibra e mama, ya ora e mucha ta krese e mucha ta mira ku no mi no tin nada di hasi den iglesia, bai mi ta bai. Bo mira anto esei nos tin ku tene hopi na kuenta, p'esei Dios a bisa no no laga hende separá loke Dios a uni. Nos tin ku pensa ku si nos tin yu mes nos tin ku wak pa e yu ei, pa nos por nos por gui'el den e kaminda di Dios manera Dios ta deseá. Nos ta komprendé? Anto, no simplemente esei, pero nos tin ku rudiá, hasi orashon pa nos famianan, pa nos yunan, pa nos kasánan. Si nos ta mira nos kasá ta desviá, no, hasi orashon pa nos pareha. Anto Dios lo skucha nos orashon. Korekto. Anto e ora ei e unidat ei por bini ku Dios, Dios ta bin reina den nos hogar, anto nos ta un famia di Dios manera Dios ta deseá. Tremendo, pasobra ora bo a bon, tin bia nos ta pensa, ai ta, bo ta kere un den mil pa hasi un diferensia, pero tur hende ku pensa un den mil, e ora bo ta finalmente, ora bo tin e kas ta fo'i òrdu. Di bèrdat, ta famianan wak, famianan ta forma henter un kongregashon. Nos bisa si nos papia di iglesia, henter un kongregashon. Manera ta famia, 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 nan ta sea ku tin yu o no yu, huntu nan ta forma un kongregashon. Anto ora nos wak bon final bo tin un iglesia ku ta parse ku ta uní pero nan no ta uní. Anto mañan dje ske ta e mesun hendenei ta sali bai na skol, e mesun hendenan ta bai den e barionan, e mesun hendenan trabou. Final bo tin un komunidat kompleto fo'i òrdu pasobra ku ku finalmente tur hende a pensa ku ya mi ta kere ami lo hasi un diferensia, pero awe Dios ta yama nos kada un komo famia pa hasi e diferensia. Pasobra si famia A ta uní, famia B ta uní, famia C ta uní, sigui bai, bo tin un iglesia ku ta uní. Anto ora bo tin iglesia ku ta uní, bo tin un bario ku ta uní, bo tin un skol, bo tin un trabou, bo tin bo tin un komunidat kompleto ku ta uní i ku su orashonnan ta subi manera un oló dushi na Dios. I nan bo ta mira, Sandra, ku e loke enemigo a hasi ku Eva tabatin mas ku, laga nos bisa asin, e tatin mas ku un plan den su mente. Exacto. El a mira padilanti ku si e kòrta e kabuya di komunikashon ei, e por logra hopi. E por logra tur kos mes. E por tumba tur kos. Juist. Ta p'esei e tin ku kuminsá buta desunion den e famia, den e pareha ku ta unu eigentlik ta kuminsá separá nan. Anto ora nan ta separá, nan no tin e forsa, un su orashon òf e orashon no ta wòrdu skuchá i finalmente separashon for di Dios. Sofelu. Di bèrdat, so hopi bes nos ta lesa loke enemigu a hasi, ai ta un fruta, Adam i Eva, pero tin hopi kos ku a tuma lugá. Anto hopi bes ta bon pa nos sa nan, pa na momento ku nos haña nos mes den e eksperensia ei, nos bisa, ei wara, Si ta asina i diabel a tumba Eva, finalmente tuma Adam, finalmente separá nan fo'i Dios, anto e ora ku e kos sosodé mi ta bisa, No, mi no ta bai permití pa enemigu separá mi for di Dios. Ki mas? Si mi no tene esaki na kuenta kiko ta sosodé? Éksodo 20, 12 ta bisa, Onra bo tata i bo mama. pa bo dianan wòrdu prolongá den e tera ku Señor bo Dios ta duna bo. Amen. Ke men eikel di tur manera Beibel den mustra nos ku esposa sea sumisa, sumiso na bo esposo, esposo stima bo su esposanan, anto ne yunan awo. Mesun kos. Honra boso tata i boso mama. Ke men einan bo mira e e unidat ku e palabra di Dios ke keda kuné den e famia. Sumiso, e muhé sumiso na e hòmber, e hòmber stimando su esposa, yunan obedesendo tata i mama, unidat kompleto den e famia. Anto kaba ta bisa bo yori, si kaminda dos di boso bai di akuerdo, tur loke boso pidi, Tata lo duna. I despues un otro versíkulo ta bisa, kaminda tin dos òf tres reuní, einan lo mi ta. Ke einan bo ta mira en bèrdat ku yunan tambe mester tene kuenta ku bo mester obedesé boso mama i boso tata. I no solamente mama i tata tin be di sanger, pero hende grandi. Di bèrdat, rèspèt pa hende grandi, sumiso, humilde tambe na e hende di mas edat ku bo. I awendia un tin rèspèt. Awendia tur esei. Ya, esei atrobe ta den kas, no? Ke loke e yu ta mira den kas, esei me ta ekspresá pafó. Importante. E, pasobra e nan, bo a menshoná algu importante, si nos wak e bèk di e aspekto ku loke Dios a krea, ora el a krea hende, e ta hende so el a bisa, laga nos traha segun nos mes imágen i semehansa. Ke men eigenlik, wak, Dios a traha Adam ku Eva. El a traha Adam promé, laga Adam pega soño, saka un repchi, Beibel a bisa, el a forma Eva. Imágen i semehansa. Awor, i Adam ku Eva ta traha un yu, haña un yu, anto kon e yu ta lanta awor? E mester lanta. Na e imágen i semehansa di nan dos. Di nan dos. Dus nan ta risibí serka Dios, nan, e yu awor ta risibí serka nan. Eksakto. Ta p'esei ta dependé ki imágen bo ta duna e yu. Ta ki semehansa e ta mira, el a nanse, bon, e por, e por tin mesun wowo ku bo, E por parse bo den físika, pero kon e ta den e parti di karakter, den e parti spiritual. Anto Dios, mi ta mira ku Dios eigel a sòru den tur aspekto di keda un Tata pa nos. Un Tata amoroso, miserikòrdioso, pordonadó. El a keda un un ehèmpel pa nos por mira na dje. Hesus tambe ora el a bin, e di, Si bo a mira e Tata, Si bo a mira mi, bo a mira e Tata. No tin un verschil. I awe tin beba ta ña bo tin un verschil ku un bin. Tin un verschil ku e yu por ta e tata si ta rustig, pero e yu ta onbeskof. Kiko bo pensa? Ah, tin verschil awe, no tin imagen i semehansa. E ko el a el a bai for e òrdu pasobra. Sea e ta wak na kas òf e ta wak na skol. E ta wak un kaminda si, p'esei Elena White ta rekomendá nos den e buki di Conducción del Niño, pa nos por lanta nos yunan te ku shete aña, nos ta bisa e pa nos want'é na kas, dus pa nos mes duna e edukashon. Pasobra den e tempu ei nos ta forma e karakter di e yu. Importante. Nos no mester bai traha pa bai buska sèn, anto e yu su edukashon ta otro hende ta eduk'é. Pasobra bo ta bisa kon bin e yu ta asina pasobra ya el a haña edukashon di e jefrou, kaminda ta bai bay les, e crèsh, ora e bin kas e ta sinta dilanti televishon ke men di no ta abo a eduk'é, no ta bo karakter e tin pasobra bo no a lant'é. Bo a mir'é si pero pero el a yega kas el a kome el a bai drumi òf e ta den su kamber ta studia ke men esei Elena White ta rekomendá nos pa nos por lanta nos yunan te ku shete aña na kas. Pa nos por forma e karakter di e yu. Anto e ora ei si nos tin un karakter bon, anto e e yu lo reflehá e karakter. So nan ta bisa, den segun mi den e buki mes ta bisa ku nos nos yunan ta un refleho di nos. Ei, imágen. Anto un imágen, sí, nan ta reflehá loke nos ta. Juist, juist. Pero esei ta si nos lant'é, si nos mes lant'é fo'i chikitu te su shete aña. Pero si nos hib'é un krèsh, ta e kre e e karakter di e e persona ku a Alante e ta bai haña. Of di diferente hende ku ta mas pió ainda. Juist, juist. Nos mester wak esei, nos mester tene esei hopi na kuenta tambe. Anto hopi ta papia mi ta kòrda den Génesis ora ku Dios a krea Adam ku Eva, semper el a keda banda di nan. Sí. Pa nan por tin e karakter di Dios. Pa nan por tin e karakter di Dios. Ke men semper Dios a buta algu pa e hende keda na su lado. A mira, dus e lokual bo a menshoná bo ta hopi importante. Boso tin hende por bisa bèrdat, pero what about e karakter ei? Entonces ta e karakter di e muchanan. Ta skol a dañ'é, un ta ami. Tin hende ta bisa asina e bèrdat. Entonces lokual bo a menshoná awor ku e rekomendashon ta pa e mucha keda den e edat ku su karakter ta wòrdu formá, e pasa tempu. Entonces asta di esei enemigu. A bisa no, mama bo tin ku tra. Sí. A mira? Anto e dor ku e mama ta p'esei ora bo wak bon, Dios a buta eigenlijk e e órden ku tabata tin ta ku e hòmber ta proveé, Sí, anto e muhé ta kuida p'e yu. Lo bo gana bo pan ku sodó i bo frente. E bisa e muhé. El a bisa e hòmber, e no a bisa e muhé. Ya. Pero awor a pone, sosiedat a pone ku nos tur tin ku bai tra, pero nos komo yunan di Dios mester ta sabí. Anto bisa, No, mi no ta bai bai tras di plaka, mi ta bai, mi ta, nos ta bai biba ku loke mi kasá ta trese na kas, anto mi ta bai lanta mi yu. Importante, pasobra e lokual ku bo ta menshoná bo ta si mi kòrda e mandamentu ku ta bisa, Lo bo no kudishá kos di bo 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 bisiña. Ke men di, hopi be por ta e mama ta wòrdu bisa, e e bisiña tin sinku seis èrko. Kada kamber un erko, kushina, erko den kushina, kushina, komo mi bisa hoy? Erko den wc. Tur kaminda mi tambe ke tin, dus ori nan mester por traha, tur dos tin ku traha of hasta traha extra ora, extra trabou ku e overtime, anto di baina bo ta pasa tempu ku e mucha. Anto p'esei ora bo wak e mandamentunan di Dios, e salmista ta bisa, Bo lei ta perfekto. Pasobra ora bo wak e lei di Dios, Wak si bo volge, esei mi ta haña hopi yammer ku tin hende bisa ku e mandamentunan, papiando di e dies mandamentu a wòrdu klabá na krus. Pasobra bo wak bon, e mandamentu di Dios ta perfekto manera e salmista ta bisa. E ta eterno. Pasobra bo wak bon, Dios a wak kada aspekto, kada detayes ku si nos volge e mandamentu, nos lo no tin problema. No. Nos lo no tin problema pasobra e mucha ta lanta bon, pasobra e ta lanta ku su mama. Awendia e mucha fe un ai, e fe la nanse, ya lo kuminsá wak ken ta wak e yu kaba. Sí. Pasobra e tin bai sali. Luna e tin. E fe la nanse, nin pechu e ta kabi dun'é na drechi, e ta push'é ku kamperlak, ku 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 kon yama e koi? Tur Similak. Similak ku tur e lechinan ei di bleki. Pasobra e tin ku bai tra, òf e tin ku bai sali, òf e ke keir un ratu, pero e yu fe baby, e yu ta pasa di man pa man, anto al finalmente kua ta e karakter ku el a nanse òf lanta mihó bisa kuné. Anto eigentlik ta kuminsá fe den barika, no? Fe den barika ta kuminsá eigentlik forma e mucha. Ta tin un versíkulo? Sí, sigui. Ah, sí, ok. Bon. Dus akinan nos ta mira e parti di e mucha tambe ta hopi importante ku e mayornan ta pasa tempu ku e yu eigenlijk. Dus pa traha un yu, manera ta bisa, wak e. Pasobra ora ku e yunan ta onbeskof, no, e e ta pone bada bada den kas, e ta trese rabiamentu. Piká ta drenta henter un estorbo. Ke men ta hopi bon pa nos mantené e unidat di famia, mantené e e e kas un hogar, manera ta bisa. Kon e ta bisa atrobe? E kas mester Un shelu chikitu. E mester ta un shelu chikí. Ke men ora ke e tata yega kas e mester bisa hombu, mi hogar, mi hogar. Bo ta kòrda e kantika? Si. Mi hogar, dulce hogar. Ke men ora e wak mester bisa un dushi lugá m'a yega aki hombu. M'a yega mi na awor mi por kita mi sapatu relax. Palabra bunita den kas. No ta berdad? E yu tambe ora e sali for skol kore bini e ta bisa homber m'a yega mi kas. No ta berdad? Dus awe ta importante e partinan ei. Nos por sigui bai mas pero nos ke mantene na e parti di orashon. Nos ta e parti di Salmo 119. Ok. 119, 25 ta bisa. Kita reproche i menospresio for di mi, pasobra mi a warda bo testimonionan. Ok. E men di, e ta papiando akinan di warda bo lei. Ya. No, ke men, mi a gusta e parti aki, anto el ora bo ta papia di e e lei di Dios ta hustu, e ta bon, mi a kòrda riba e teksto aki. Ora bo bai den profundidat di dje, e ta splika bo ku. E ley di Dios ta un delicia, ora bo ta ward'el e ta un delicia. Juist, juist. Un ta un peso, wak. Asina nos kue un ratu papiando di delicia, un Juan capitulo sinku, un Juan capitulo sinku, si mi ta ras versiculo dos, tres ni, e ta bisa bo e no ta pisa, e no ta pisa, un Juan sinku, dus akinan bo ta mira. televidente ku e parti si un Juan sinku si si banda nan tres mi ta kere dos tres. Keda bisa. Pa medio di esaki, nos sa ku nos ta stima e yunan di Dios, ora nos ta stima Dios i ta kumpli ku su mandamentunan. Pasobra esaki ta e amor di Dios, ku nos ta warda su mandamentunan i su mandamentunan no ta pisá. Ok. Ke e no ta un peso, e ta un delisia. Ta p'esei e salmista ta bisa, Bo lei ta un delisia, di dia i anochi mi ta meditá den bo lei. Dus ora nos wak, por ehèmpel, esaki ta un di e mandamentunan, mandamentu number sinku. E ta bisa, Honra bo tata i bo mama pa bo dianan wòrdu prolongá den e tera ku señor Dios a duna bo. Dus ora bo wak, honra bo mama, ta ki malu tin den dje? Ta delisia pasobra ora bo yunan ta honra bo, ta respeta bo, bo ta algu dushi. No un dia di mama, no dia di tata, pero tur dia Tur Dios dia ta di bisa bo nobo. pa bo por honra nan, pa bo respeta nan, pa bo duna nan, pa bo por duna nan e honor ku nan merese komo bo Amen. mayornan. Korekto. Mester keda stima. Anto wak e nan, mi ta bai den tur e vèrsnan pa nos por bai sera. E ta mustra bo Jòb su bida di orashon. E ta mustra bo tambe e ora ei nos a kòrda ku Jòb a resa pa su famia, pa su yunan. Anto Jòb tabata hasié kon esei kontinuamente. Dus dor di Jòb su bida, su testimonio, orashon komo tata, saserdote di kas, resa pa e famia ku tur eseinan, finalmente wak kiko sosodé ora el a yega ku e amigunan ku tabata bis'é Un kantidat di kos. Wak e ta bisa. Dios ta skucha e orashon di Job. Job 42, 8 ta bisa, P'esei anto, boso kohe shete bisé machu i shete karné chubatu, i bai serka mi sirbidó Job, i ofresé pa boso mes un ofrenda kimá. I mi sirbidó Job lo hasi orashon pa boso, pasobra lo mi aseptá su orashon. Pa mi no trata ku boso segun boso lokura, pasobra boso no a papia di mi loke ta rekto, manera mi sirbidó Job a hasi. Asina Elifas, e temanita, Bildad, e suhita, i Sofar, e namatita, a bai a bai i a hasi manera señor a ordená nan. I Señor a aseptá e orashon di Jòb, i Señor a restorá e rikesanan di Jòb ora ku el a hasi orashon pa su amigunan, i Señor a duna Jòb dòbel di tur loke e tabatin promé. Ok. Dus aki nan nos ta mira ku Dios a bisa kon asta Dios por a bisa e tres hendenan ei, Laga Jòb resa pa boso. Eso Job si mi ta skucha, mi ta aseptá su orashon. Laga Job resa. Bo sa no resa. Ke men di otro palabra ku Dios eigenlijk no ta skucha nan orashon. No, pasobra e ta bisa ku nan no a papia di, nan no a papia di Dios. Dus pasobra boso no a papia di mi loke ta rekto. Dus manera mi sirbidó Job. Juist. Ok. Dus aki nan a mira ku Dios a skucha un orashon, rechasá otro otro orashon. I ta einan nos a kuminsá for e komienso, si nos a terminá akinanan, ku Dios ta skucha orashonnan i Dios no ta skucha sierto orashonnan. Dus dependé den ki estado bo ta dilanti di Dios. P'esei Job el a bisa, ok, laga Job resa, di dje mi ta skucha, pero di boso no. Mihó e resa pa boso. Sofelu. Sí. Pero awe Dios ta usa nos esei. Segun mi nos tabata mitad, nos ta traha riba e tema, mi ta traha riba e tema, anto mi e teksto ke a pasa den mi mente. Mi di wanta, na final di Job, ta Job mester a resa pa nan. Dikon nan por a resa? Nan mira, dus ta p'esei, ora nos a mira e parti di famia tambe, kon tin orashonnan ku no, Dios no ta apseptá, e no ta skucha. Nos a mir'el i tin si, pero Jòb tabata un hòmber hustu, rekto i perfekto, apartá for di maldat. Pero, awe nos a studia hopi. Nos a lesa hopi, mi ta kere nos por a komprondé eigenlijk ku nos mester ta uní. Amen. Komo famia, komo yunan di e famia tambe, nos mester mantené e unidat. Anto e ora Dios por skucha. Ku nos orashonnan. Juist. I nos ta bisa hopi bia, pero nos ta papia el e fásil, of bosan ta bisa el e fásil, pero si nos si nos ta lesa e e teksto ku ta bisa ku nos mester stima otro manera nos ta stima nos mes, esei ta e mandamentu ku Dios a duna den Testament Nobo. Anto e ora nos sabi ku si nos ta stima mi ru, si mi ta stima mi mes, mi no ta bai hasi mi mes malu. Mi no ta bai hasi un kos ku ta hasi mi daño. Ke mesun kos, mi si mi ta stima mi mi ruman òf mi kasá manera mi ta stima mi mes, mi no ta bai hasié malu. No. Hopi bia mi ta hasi orashon pa mi mes, ke men di ora mi tin ku hasi orashon pa mi kasá. Nos mester ta hasi manera Dios. Dios a baha bini maner, maske ku ta nos a faya kuné, El a baha bini pa bin salba nos. Anto, apesar ku nos ta hasi malu tur bia, Dios no ta desechá nos. E ta bisa, No, mi ta divorsiá e persona aki. Mi ta bai lag'é pasobra el a kansá mi. Dios no ta bisa asina. Dios semper ta ku su mannan habrí pa nos bai serka dje, pa nos pidié pordon i pa e aseptá nos. Asina nos tin ku hasi ku nos parehanan tambe. No buska divorsio pa nos por bisa e ta e ta e kos di mas fásil. No laga nos someté na Dios, anto pa nos por ta manera Dios, pasobra esei ta loke Dios ke, nos mester tin e karakter di Dios. No, anto pa e ora ei nos por bisa nos por permanesé huntu komo famia, komo kasá. Ta p'esei eikel ora nos wak versíkulo 29 di Efesionan 5. E ta bisa pasobra nunka niun hende no a odia su mes karni, ma ta aliment'é i ta kuid'é, meskos ku Kristu tambe ta hasi ku e iglesia, òf su iglesia. Ke men di akinan en bèrdat bo ta bisa loke un ta asuntu di manera di usa e palabra kani mi pa mi kani bo, bèrdat? Bo dal mi dal bo bèt, no. E ta mustra bo akinan ku nos mester ta sumiso, nos mester stima otro. Nos mester mantené e akuerdo, nos mester mantené unidat, pasobra loke Dios a uni, no laga niun hende separá, ni esnan djafó, ni esnan djaden, no permití separashon kai. Dios esei awe nos a studi'ele ku e orashon no permití ku nos orashon ta wòrdu strobá. Nos orashon ta wòrdu strobá ora tin desunion, ora tin divorsio, ora tin pleitamentu, rabiamentu, mal imágen den kas. Tur eseinan ta stroba e orashon di wòrdu strobá, di skuchá. Dus esei awe, televidente, oyente, ami ku Sandra, a presentá awe e parti aki hopi importante. Laga nos meditá riba dje, praktik'ele den nos bidanan diario, den nos famianan. Asina ei nos por tin un un enkuentro ku Dios un dia ku nos ta topa kara kara ku Dios, pasobra Dios a skucha nos orashon debí ku nos a mantené e unidat perfekto ei, meskos ku e Tata ku e Yu i e Spiritu Santu, e Deidat. Nos tambe a mantené e mesun kos, famia ku Kristu Hesus komo sentro di dje. Asina ta ku Dios benshoná nos ku nos por sera den un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, o Tata, pa e tema aki, Señor. Lo bai un tiki largu awe, pero awe, Señor, bo ta tin algu speshal pa papia ku bo pueblo, pa papia ku tur hende ku tin orea. pa nan por skucha, pa nan por mantené esaki den nan mente. Abo ke kontestá orashon, pero hopi be nos no ta den e posishon pa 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 bo nos orashon wòrdu kontestá. I awe, Señor, bo ke pone nos règt bèk, kana règt, pa asina ei nos orashon por wòrdu skuchá. Danki, Tata. Benshoná kada un ku ta wak, ku e programa aki por wòrdu plamá tur kaminda, pa hendenan yega na konosementu di bo palabra nos ta pidi den nomber di Jesus. Amen. Amen. Ku Dios benshoná kada un di boso. Ainda tin speransa ta presentá e ora di orashon ku temanan interesante pa bo kresementu spiritual kada dia Dios lo papia ku bo atraves di bo ruman Sandra i Steven Cristina. Dios tin kosnan grandi pa tardi, meinti i merdia. Ta e ora di orashon ku temanan ku lo oumentá bo fe i bo speransa. Pasobra nos mundu mester di Dios. Sin fe ta imposibel pa agrad'é. Dios ta amor, i ta p'esei esun ku vense lo sinta huntu ku Kristu. Tur djaluna i djarason, ainda tin speransa ta presentá e ora di orashon. Ainda tin speransa, HTV.